Daux gaux tov Ziouv beu jienv. O Ziouv aac, tov meih baeng m'normh muangx yie nyei waac. Tov muangx haiz yie njunh nyei qiex. Yie nyei Hungh, yie nyei Tin-Hungh aac, tov muangx yie heuc jienv nyei qiex, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih, yaac zuov meih dau yie. Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Meih mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh. Daix mienh nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh Ziouv youx haic. Mv baac yie ganh aqv, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, yie ziouc duqv bieqc meih nyei biauv. Yie oix taaih meih, yaac hungx jienv meih nyei cing-nzengc biauv baaix. O Ziouv aac, laaix yie nyei win-wangv, tov meih yienx yie gan meih zoux horpc nyei jauv. Tov bun yie yangh meih weic yie liuc leiz nyei jauv. Win-wangv nyei nzuih maiv maaih zien waac. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux mietc. Ninh mbuo nyei jangx-hoc hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh hnangv. O Tin-Hungh aac, tov dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo daav nyei za'eix hoic ninh mbuo ganh. Laaix ninh mbuo baamz nyei zuiz camv, zorqv ninh mbuo zunc cuotv mingh, weic zuqc ninh mbuo ngaengc meih. Mv baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc, bun ninh mbuo zanc-zanc njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo, weic bun hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor.